Zingaphaya kwamashumi amathandathu iintsapho ezakhutshwa ngetshova eDistrict 6 ngethuba urhulumente wengcinezelo wabhengeza le ndawo njengendawo yabamhlophe kuphela ngomnyaka ka-1966. Urhulumente ubila esoma ke eqhuba iphulo lokwakhiwa ngokutsha kwezindlu kulommandla uqinisekisa ukuba ezi ntsapho zibuyekezwa isidima sazo esanyashwa ngurhulumente wegcuntswana. Namhlanje Usekela mongameli weli ebephelekwe ligqiza labaphathiswa bebetyelele le ndawo beyokuzibonela eli phulo ukuba liqhuba njani. To those families who were forcibly removed from this area at the beginning of the 20th century, when forced removals and marginalization of affected communities took effect, we're saying to those communities, one day your dignity will be restored. Ubongoze amasebe karhulumente abambisene kweli phulo ukuba ahambele phezulu acela usibhutsu aqinisekise ukuba eli phulo liyakhawuleziswa. I think we must recommit ourselves to move a bit faster. This is the general outcry that 20 years down the line, we're still grappling with this project. Urhulumente uzibophelele ke kwelokuba uza kulilandelela eli phulo libe yimpumelelo. We had given ourselves 3 years, but with the disruption of COVID, I think instead of finishing by 2024, we might go to an outer year 2025. Balikhulu elinesibhozo abantu ekulindeleke ukuba bafumane izindlu zabo kwesi sigaba sesithathu seliphulo nanjengoko abantu abayi-239 sele bezifumene izindlu zabo kwisigaba sokuqala nesesibini.